Hanyuma ku bijanye na ico twokwita gestion de ressources humaines, gushinga abantu amabanga, aho turabona yuko bitaratera imbere, hakiri intambwe yo gukora, kuko haracajamwo politike cane, bigatuma abantu bashinga amabanga rya ryungane rivuga ati "L'homme qu'il faut à la place qu'il faut" ntarihari, ntiraja mu ngiro neza. Ikibigaragaza ni uko tubona usanga nk'ejo bundi berekanye ama projets, usanga acegwa cane mu kuja mu ngiro, ugasanga amafaranga ari kwinjira ntinjiye kubera ubushobozi kumbure buke bwayatunganya n'ingene bashigwaho. Ikintu ca mbere mu burongozi, ikintu ca mbere gikomeye, ndabisubiremo, kumenya bushinga amabanga ni pari ya mbere. Nshinga amabanga ababishoboye, ico ni ca mbere. Bakorera kuri politike nziza nabahaye, ico ni ca kabiri. Bakorera ku mategeko meza twatosowe atababoshe, ico ni ca gatatu. Bararonka uburyo bukwiye kugira bakore ivyo bariko barakora, ico ni ca kane. Bayita évaluation institutionnelle. Ico gituma urwego runaka ruriko rakora n'abara bati turabisubiyemwo, urukora kwa nyuma rubuto hehe noze barabati abarurimwo barabishoboye, gestion yabo igenda neza. Nico nagishire mu gestion yabo igenda neza, kuko urashobora gusanga abantu bashoboye ibintu kubikora bagakora mu mwuka mubi, ugatangura kuduza abatabishoboye, batwagwa nabi, bagira gute, bagatakaza ingufu zo gukora. Nukuri ati abo babishoboye twabahaye amabanga bakoreshwa neza mu mwuka mwiza, politike bakorera ko ziratomoye neza iyo zija n'ama résultats n'ama indicateurs, amategeko akenewe kugira bahindura arahari, uburyo nabubahaye. Ikindi, hari igihe tuvura n'umukuru w'igihugu yashavuye ngo ibintu byose agira avyikorere, avuga ko tuja guca imanza mu butungane vya ko azobikora. Oro ntavyo yoshobora, ntavyo yokwikorera vyose, na présidence yose ntavyo yokwikorera. Ugaca ubona rero yuko rero mu bafasha munsi hakiri ikibazo. Ico rero ni ikibazo kidashobora gutuma duhaguruka. Kandi urabona yuko ibyo gukoresha abahinga batandukanye bashobora kuva na mvamakungu bakaza bagakora ntibiraja mu mugenzo.